Lle am gymryd trip yn ôl I oes symlach. Oes cyn cynhesu byd eang, Donald Trump a'r hysbysebion Go Compare yna. Mae Far Cry Primal allan rwan ar y... Dach chi di archebu copi'n barod? So chi di gallu smalio disgwyl I fi orffan adolygu'r peth o leia? Yn y spin-off diweddara mae'r gyfres Far Cry Chi ydi Takar, aelod o lwyth y Winja sy'n gwneud I orau gadw I bobl yn saff yng ngwyneb bygyddiadau gan ddau lwyth arall. Mae'r Izila yn gwisgo mewn glas ac yn addoli tân, ac mae'r Udam yn gwisgo mewn coch ac yn licio bita pobl. Sdim lot mwy i'r peth, ac I ddweud y gwir mae'n berffaith iawn. Roedd oes y cerrig yn amser syml. Medda nhw, dwi ddim cweit mor hen a hynny fy hun, ac felly mae stori syml yn gweddi'n berffaith. Da hefyd ydy peidio gorfod delio efo llwyth o actio rybish. Mae'r holl ddialog sy'n syml ac yn effeithiol unwaith eto yn cael ei siarad mewn ieithoedd dychmygol ac is-deitla yn esbonio'r holl beth. I'r rhai o'n chi sy'n hen gyfarwydd â Far Cry, sy'n syniad rhedeg drwy'r pethau sydd I newid, a'r mwyaf ohonyn nhw ydy Danifeiliaid anwes, sbiwch ar y neigr I. Enw ydy Maldwyn a fod i'r teigr gorau yn y byd. Sorry. Ia, yn wahanol i'r gema Far Cry eraill sydd jyst yn taflu anifeiliaid rheibus atoch chi bob 10 eiliad ac yn disgwyl I chi llofruddio nhw'n ddi-deimlad, mae Primal yn troi'r opsiwn o'i dofi nhw, fel rhyw fath o fersiwn mymryn bach mwy realistig o Pokemon. Dwi'n meddwl bod hi'n saff deud mae dyma'r peth newydd gorau am y gêm. Mae reidio mewn I frwydr ar gefn arth neu famoth yn siŵr o wneud i'r gwaed gwrso, a dwi ddim hyd yn oed I cychwyn sôn am y dylluan. Y dylluan. Byddwch chi yrru o dros wersyll y gelyn mwyn sgwtio'r lle ac, wrth gwrs, deifio allan o'r awyr mwyn pigo'i gwynebau nhw I ffwrdd. Ac wrth i'r gêm fynd yn ei flaen, da chi'n dasgoi'r gallu o llwng bomia. O dylluan. Bomia yn llawn tân, a nwy sy'n troi'r gelynion yn erbyn ei gilydd, a gwenyn. Briliant. Dyma pan bod gema yn bodoli. Mae'r systema crefftio hefyd yn lot gwell yma. Yn y gema Far Cry eraill, oedden nhw wastad yn teimlo mwyn bach fel rhywbeth di ychwanegu'r gêm ar y funud ola. Ond fan hyn mae'r systema yn lot dyfnach, yn rhoi lot mwy I chi weithio tuag ati, a jyst yn ffitio mewn i'r byd yn lot gwell. Mae'n gwneud synwyr bod un o'r ogof yn gofod casglu pren a gasgwr yn y chrwyn mwyn gwneud arfan newydd, ond dyn o'n hamser ni, dim gymaint. Deud y gwir mae'r byd yma yn siwtio Far Cry yn well yn gyffredinol. Swn I ddim yn cwyno tysa Ubisoft yn cario ymlaen ar y trywydd yma yn y dyfodol. Ond fel arall, ac mor wahanol mae Primal yn edrych, yr un hen brofiad Far Cry sy'n yma unwaith eto. Yr un math o beth oeddech chi'n ei wneud fan hyn ac yn y gema sydd wedi bod o'r blaen, a dio ddim fel bod yna lot o amrywiaeth wedi bod yn y lle cyntaf. Fel ym mhob gêm Far Cry, byddwch chi'n torri mewn I wersylla'r gelyn mwyn I clirio nhw, lladd pacio anifeiliaid sy'n allan o'r reolaeth, crwydro rownd ogofeydd yn chwilio am drysora, a dyna ni fwy neu lai. Mae hyd yn oed y map bron yn union yr un peth ar un o Far Cry 4. Come on Ubisoft, da chi'n hyd yn oed yn trio rwan. Ac mae hynny'n crisialu'r holl brofiad, dyd y gwir. Dyma gêm da ni wedi chwarae droion, efo cod swanky o baent sy'n trio gwneud I chi deimlo fel bod chi'n chwarae rhywbeth gwahanol. Y peth rhyfeddol ydy bod hwnna weithiau yn gweithio. Da chi weithiau yn llwyddo nghofio bod chi wedi bod yma o'r blaen, achos y dylluan gan amla. I unrhyw sy'n newydd i'r gyfres, mae yna lot fawr iawn i'w hoffi fan hyn, ac ella wir mae dyma'r lle gorau I gychwyn os da chi roed I chwarae un o'r gema Far Cry o'r blaen. Ond I hen stagers fel fi nath chwarae Far Cry 3 a 4 yn weddol ddiweddar, mae'r peth yn colli sglein ar ôl rhai oriau. Gêm solid, gwirioneddol dda ar adegau, ond mae'n hen bryd I Ubisoft hel chydig o syniadau newydd, achos mae'r un hen fformula, dro ar ôl tro, yn dechrau edrych, braidd yn gyntefig. Mae Far Cry Primal allan rwan ar y PC, PS4 a'r Xbox One. Cofiwch hoffi, rhannu a thanysgrifio. Am fwy o drafod gema yn Gymraeg, sticiwch efo ni yma ar fideowydd.com.